Udah. Gua dipegang. Di jalan. Gua kalah. Lu kemana mobil? Udah sudah minggir. Serahin sama lu berdua. Udah tenang aja. Waduh. Hai. Orang jadi. Siapa sobat pegang gua punya perbuatan? Bang? Iya. Sobat menanyakan kepada saya siapa? Betul. Nikmat Rondeng asli dari Bekasi kagak ada duanya, Bang. Menjadi seorang kaman merasa tanggung jawab. Betul. Gua katakan mundur 200 pal dari hadapan gua. Bang? Iya. Gua pantang gua mundur terhadap gua punya juragan nih. Mat Rondeng tetap bertahan, saya tahu. Mat Rondeng? Iya. Aturan gua kamapusin dulu jadi 4. Lu mundur dah. Lu jangan ganggu gua punya perbuatan. Ya? Berbicara bisa aja Bang, kita perlu bukti. Nih Mat Rondeng berapa orang yang telah gua bunuh? Berapa lama Mat Rondeng lu menjadi seorang keamanan? Sobat, lu nggak usah tahu berapa lama gua jadi seorang keamanan. Berapa lu punya gaji? Lu nggak usah tahu berapa gaji gua. Nah, sekarang begini Mat Rondeng. Lu tunggu duduk simpang perapatan gimana gua hasil gua bakal bagi lu gimana? Ya gua. Bang? Iya. Gua malu terhadap gua punya Juragan lu pengen tahu. Per bulan gua dapat gaji. Masalah itu perhitung itu ntar dulu, Bang. Matrone. Kenapa, Bang? Iya, hari mau keras. Bukan lagi malaikat yang bakal nyabut nyawa. Maksud lu? Si Bang. Ayo, lebih. Apa lu? Gajian aja kurang ngerti mondok mana. Cakep bener. Berantem aja kayak lu. Rokok lu apa tong? Super. Super. Iya. Ada itu sebatang. Gua mau minta, gua yang mau beliin. Bilang gua punya utang goceng aja lu laporan. Hai. Kenapa? Gua katakan lu mundur. Bang, Iya. kawan gua boleh lu kalah ini, matron ini tetep gua bertahan tahun pengen tahu lu, Bang. Keras gigi lu. Gue pala. Oh, pala. Matron deh. Kenapa, Bang? Kelapa ini tusuk berarti kuda deman terus jalan. Maksudnya, Bang? Berapa banyak keamanan yang mati? Nih si bongkar pelik. Wah. Ayo mundur. Jimat buat jamre lu gua kasih tau. Lu jangan mokel. Ayo, lu apa-apa. Awas. Hati-hati anak-anak. Tangkap, bunuh. Wah. Wah. Boleh. Penting keras juga centeng. Kering yang tabuin. Lu nggak tahu nih centeng nih. Kalau pengen nyoba gua. Coba tabuan kering pengen tahu. Belakang recet ae. Kira yang ngapa-ngapain. Oh, hari ini gak usah ditabuin. Biar orang kampung Duri pengen tahu menyaksikan kehebatan kita. Boleh bang kita adu. Pegang. Dapat bahan bakar dari si Imam. Aduh. Imam buang CS kita. Oh, Imam buang. Dari kombet. Ada manusianya ada. Ada di dalam. Pegang amanin. Dari orang kampung Duri belum. Ini hari gua mau adu mau kering. Mau yuk. Saksi ini. Ada RT nggak sebenarnya? Kering ya. Tuh. Kasih aja. Terima kasih. Terima kasih Bapak Haji tuh. Oh. Nah dulu. Tadi kan golongan lu belah sono. Ini golongan gua belum hari. Makanya gitu gua pisahin. Lu kan tadi dapat rokok. Lawan. Oh, tadi mah palang pintu. Nah. Tuh. Tuh. Ya. 2.000. 200 mata lu. Kurang banyak. Atuh gua nomor 200 mah tolol. Kalau 2.000 200. Golongan lu tuh. Lu pegangin. Menang sambal ada. Udah di sono. Berarti golongan gua. Begitu. Lu ngapain ke sono? Orang mau nyawer di sini. Weh lah. Mentit gua mah nyawer juga. Tanya bang, dari siapa tanya? Subur. Tanya. Bang Subur makasih banyak. Alhamdulillah. Wah syukurillah kalau ada tambah inilah. Gambar gendang. Pimpinan. Aduh, 200 tuh. 200 tuh. Biarin. Lu sendiri. Kalau dibilang 200 gua nombok gua. Pegangin. Ini makasih yang ngasih duit. Ini duit saya bakal kasih yang berhak. Oh, anak yatim. Anak kambang. Bini gua. Yang berhak. Jadi kagak kering. Kering. Gua siap kering mau basah, gua mau banjir bodo amat malah. Boleh gampang, Nih, boy. jaga nih. Siap. Bos, bos. Gua jaga tuh. Wah. Bagaimana aja. Orang mengambil pelan. Ya kan tadi itu pelan. Begini pelan. Iya tuh. Begini. Iya. Iya. Tuh. Iya begitu tadi gua. Kita aja lagi. Coba. Nih. Iya. Gua kan begitu tuh. Benar itu. Bila. Emang apa bang? Oh, mau nyawer. Terus ini nih. Terus. Oh, si mama. Wes. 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 Gua kemari. Lah gua pinter gua mah. Lah bapak gua yang ngajarin. Nih, iya. Wes. Wah, wes. Tuh. Gua lepit nih tangan lu, gua lepit nih. Lu jangan nyerang dulu ya. Ini tangan lu gua lepit tuh. Cek. Nah, ini tangan gua nih. Gobok-gobok lu. Mana? Si Farel lu. Iya. Gua pinter lu ya. Lah ini kemarin. Wes. Ini dikena ada mana ya? No. Kabur. Gua dikenal lah sama orang sini. Nang tambal. Apa lu bilang? Mana juragan kita? Kan? Waduh. Gimana itu sehat tuh di badan? Alhamdulillah. Udah mendingan. Gua udah minum jamu. Jamu apa juragan? Jamu saya dapat. Salah. Jamu buat pegel-pegel. Sekarang begini juragan. Iya. Hari ini kita gagalin ke pasar. Kita pulang. Woi, Udah, kita pulang aja. gue izin pulang dulu ya. Waduh, gua bacok lu. Kagak sia-sia lu gue bayar mahal-mahal. Ternyata lu jago dua-duanya. Ya udah, kita nggak usah jadi ke pasar, kita pulang. Kita pulang tinggalin pasar ini. Ayo kita berangkat. Ayo. Ayo kan. Ya, saya yang dibilang Sapi, anak yang paling gede dari Baba Dadang. Kalau saya pikir-pikir, jadi anak yang paling dewasa merasa tanggung jawabnya besar. Saya teringat sama adik saya yang lagi sekolah. Mudah-mudahan nggak seperti saya, nggak seperti orang tua saya. Ren? Ya bang. Bang. Gimana keadaan lu? Baik bang. Cuma gini bang. Gimana? Masalah sekolah lu bagaimana? Di sekolah udah ditagihin mulu bang sama guru gara-gara kok SPP nunggak udah 5 bulan. Jadi maksud lu malu sekolah? Iya bang. Karena lu belum bayaran. Iya bang, udah ditagihin mulu bang. Ren, iya, bang. Lu jangan khawatir. Masalah bayaran ntar sama abang. Iya bang. Karena ini abang juga belum punya duit. Iya bang. Bang, udah gitu bang. Di sekolah banyak banget yang ngehina Renata bang. Gara-gara sepatu Renata udah pada malam bang. Maksud lu malu sama temen lu? Iya. Karena lu terlalu dihina sama teman-teman. Iya bang. Lu jangan khawatir ya. Renata malu. Renata malu. Orang-orang pada punya baju bagus, tas sekolah bagus. Renata doang bang yang punya seragam juga bolong-bolong. Renata malu. Abang, bukannya abang nggak bisa kasih seragam yang bagus, bukannya abang nggak bisa kasih sepatu yang baru buat Renata. Memang kalau abang pikir-pikir, jangan kata kita punya pakaian bagus, punya sepatu baru. Terkadang kita mikirin makan aja susah. Renata iri bang. Orang punya HP bagus bang. Renata malu. Renata jangan khawatir. Abang orang tua kita juga ngerti. Udah, Renata yang sabar. Karena orang tua kita juga belum pulang. Bapak kemana bang? Bang, Maaf. bapak bang. Apa Renata nggak? Ah! Lu nggak punya, tadi nggak punya apa? Renata nggak punya sepatu, nggak punya sendal, Pak. Tuh bang, lihat bang, orang-orang sendalnya bagus-bagus bang. Nggak punya sendal beli. Bapak beli sendal. Bapak beli sendal pak, bagus pak. Mana, Pak? Oh, Buat Renata. wih. Beli sepatu, beli sepatu, beli sepatu. Oh. Beli sepatu. Berapa ini dong? Ini 2.000, Pak. 2.000. Bapak ngeliat ini. Ah iya. Bapak bawa apa pak? Bang, kayaknya bapak bawa banyak nih bang. Ini buat saya. Alatnya. Tuh. Bapak, bawa apa lagi bang? Pak, buat Nggak Renata salah, mana, Pak? Bapak. Pulang yuk, pulang yuk. Ini buat saya. Ini buat Renata pak. Pulang yuk, pulang yuk. Bapak, kencingnya. Bapak, kencingnya jangan sembarangan, Pak. Ya, ya Allah. Bapak mau kemana? Ini Bapak yang benar aja beli sendal sampai sebelah lain begini. Mbak, ini beneran mbak? Ini boleh dibagi apa Bapak boleh beli? Bapak nemu apa gimana mbak? Dari abang Kasih. Enggak, kemarin malam saya lihat ada di pos. Di pos sebelah situ. Saya khawatir orang yang lagi makan mie ayam ini Bapak mau ketinggalan. kemana bapak? Terloncer amat. Sini bapak di sini. Ini Bapak bisa pulang, Pak. Naik ojek. Naik ojek. Jangan Bapak Akbar. Iya. Bapak udah makan bapak? Udah makan. Ini. Ah, ini Pak, begini Pak. Bapak kan tahu yang namanya sekarang kerjaan juga susah saya. Renata juga udah dibilangin, udah dikasih tahu sama gurunya telat bayaran. Udah gitu dihina sama teman-temannya. Malu ada malu. Emak lagi belum pulang kondangan. Perempuan kalau laki kurang usaha dicari. Pak, udah kalau kata saya diam aja sih, kagak mau diam Pak. Maklum apa mak? Beca. Bang, Apa malu? abang mau ganteng. Bang, apa mbak? Ya, Bang, abang, hei di sini. Mak, Ih, kenapa orang pada ngomong banyak? Apa sih? emang Bapak ganteng? Ganteng loh, gua kalau nggak ganteng mah, emang nggak mau. Ada malu. Nih, sini nih, tuh. Iya. Ini bukan, ini mau ke apem. Ini mau kemana? Iya bang. Pak, emang itu tadi selain sendal apa aja yang Bapak bawa? Iya. Oh ini bapak lu lah bawa sendal. Iya, Bapak. Nggak salah ini sendalnya. Tuh, no, Bapak tuh. Aduh, Bagi sama Bang Ketep tuh. aduh. Pak, bagi Pak. Tuh, kocak. Gocap. 2.000. 2.000. Yang dari Bang Subur mana, Pak? Tuh, dari Bang Subur. Belum. Oh, 2.000. 2.000. Ini segini dong. Nggak percaya. Dulu, nggak percaya. Apa 10.000, 4.000? Mana ini duit? Tuh, Bang Subur tuh. Tuh. Pak, Bang Subur, Pak. Tuh, tuh. Bang Subur dah, tuh. Sono. Nih, tuh. Ini kan 4.000. Mau ditambahin sama Bang Subur. Tuh, nggak kelihatan di saya aja. Iya. Masih duit. Heeh. Tur. Tuh, Ini berapa duit? dasar. 50. Pak, Pak. Tuh. Oh ini. Nah, Ada dia. Lah. nah, Oh, ini Terus? berapa ini? Itu 25.000, Pak. nah, 25.000. Masuk dulu deh nih. Tuh. Dikasih malu mah Dan kafiran. urusan mana tadi kita? Mana? Dulu kan gua belajar. Ngomong. Belajar pukul sama Bang Subur dulu. Oh, sama Bang Subur. Ini emang ada lagi nih? Ya hilang. Apa dulu ah, bisa dulu aja terus ngomong. Ini mah hati-hati terus ngomong. Mak, atuh jangan begitu, Mak. Emang Baba dapat rezekinya segitu. Iya. Tapi mah nggak percaya, bapak lu suka ngebohong. Ngebohong di mananya ngebohong. Orang ada duitnya 4.000, 6.000. Tuh, diperiksa juga nggak ada. Tuh, kan? Tuh, iya, ngasih bini 4.000. Eh, ada 4.000 lagi. Itu dari Bang Subur 5 uyuh. 5 uyuh, 5 uyuh. 50. Dari Bang Akbar. Dari Bang Akbar. Oh, Tuh, kan? Nah, tuh. Pulang yuk, pulang yuk, pulang. Pulang, yuk. Tar dulu, tar dulu. Ke Idun. Pak. Atuh jangan ngomongin tidur, Renata. Mau gimana, Bang? Ayun, ayun. Nih, Mak, gimana, Mak? Bedong dia, bedong. Gimana, Bang? bayaran sekolah. Iya. Ntar bapak ngomong dulu, lu ke dalam dulu, Di. Iya. Ngomong dulu sama mama lu. Oh iya, udah itu sendalnya saya bawa dah. Bawa-bawa ini. Mau Bang Jack. dipakai Bang juga Jack, mana kagak tadi enak Bang Jack? rasanya. Oh, bawa. Nih. Apa ini, Bang? Bawa sendal. Mana, Jack? Sendal abang sekalian. Pak, hei. Aduh. Ya, kalau dilepas begini nih. Masih percaya kau musuh kalau saya lepas kemana juga kagak nyasar ya. Nyasarnya kemana, Bang? Lu belajar pukul sama Bang Subur. Wah, Oh, begitu, Bang? begitu. Begitu. Oh, pedang. Ya. Sama Bang Subur. Ya udah, saya mau ke dalam. Ayo, Ren. Halo. Iya, Bapak lu. Eh, Ya iyalah. Emak lu ya bapak lu. ini malu. Iya, bapak lu. Tadi abang dapat Copot. Di telbak dapat kaca tuh. Tuh, Dapat malu. kaca? Iya. Ih. Aduh, kayak bisa ngeliat aja. Kaca bukan malu. Iya, ada pedangnya ini, Bang. Iya, cakep amat ya. Aa mau Idun. Ya udah coba. Aa. Ini cakep amat ya. Lu diam-diam ya. Iya. Awas pelan-pelan. Ah, elah aki-aki gua mah. Kesel. Ini aki-aki pulang-pulang bawa bedak doang. Mana duit 4.000. Bagus aja ada Bang Subur. Tapi saya ngaca dulu lah. Tapi kayaknya cakep ya, saya yang masih muda. Lah, lakinya aki-aki. Lah, saya masih dapat kali ya bujangan ya? Masih ya? Iya. Ih, Bang Subur mana Bang Subur? Bang Subur, mau nggak sama saya Bang Subur? Halo. Iya Bapak lu. Makan ada apanya ini? Itu ada ikan asin Bapak lu. Ikan asin. Heeh. Aduh, makan enak bener nasi habis. Halo. Mau kemana? Raba-raba ya ampun. Dari Jadi ke bawah dulu lagi. Anak-anak mana anak-anak? Ada di dalam. Panggil. Tong. Sampai. Iya, Mak. Sini Tong. Ada apa, Mak? Nih bapak nih. Ren, sini Ren. Neng sini Neng. Kumpul dulu. Di sini kumpul dulu Neng, sini Neng. Malu mau ngomong. Nih, mau ngomong. Kan kehidupan kita masih susah terus. Yaelah, malu mah pakai ngomong. Jadi udah dengerin dulu. Nih, emak mau nyari kerjaan di Jakarta. Lalu gua tiap hari nyari duit 2.000. Renata mah. Kan Renata ada apa, Pak? Gua cari duit 2.000, 2.000 mah cukup. 2.000 cukup apa, Bang? Mak, Nih Renata kasihan, Bang, pengen punya baju baru, pengen punya sendal. Renata, Mak. Kerja buat Neng juga. Andai kata emak tinggalin saya, bagaimana Renata ntar persiapan mau sekolah kalau bukannya emak? Namanya Baba, Baba kan matanya juga kurang begitu lihat. Ya kan ada. Ma. Jagain tolong. Saya mohon sama emak. Ba, kalau bukan saya yang jadi tulang punggung, saya mohon sama mama jangan pergi, Ma, tinggalin kita. Ma, Tapi mau udah nekat. Buat masa depan ade lu. Ma, saya mohon Ma sama. Bagaimanapun keadaan kita sesusah apapun, saya mohon jangan pergi, Ma. Emang ini nasib kita, Ma tahu sendiri. Yang namanya nasib masih bisa kita rubah, Ma. Hari ini kita dalam keadaan susah, nggak tahu ke depannya nggak mungkin kita bakal hidup susah. Gak bisa, Tom. Keputusan lo udah bulat, Tom. Ma, Lo mau nyari duit di Jakarta. Ma, Buat sekolah ade lu. Buat lu juga. Ma tahu sendiri keadaan Jakarta seperti apa. Andai kata Ma pergi begitu aja, bukan malah saya khawatir, Ma. Bukan pekerjaan yang Ma dapetin, tapi kesengsaraan yang Ma dapetin. Ma, saya mohon jangan tinggalin Renata, jangan tinggalin saya. Ma. Udah, Tom. Doain Ma aja, Tom. Biar Ma di sana dapet rezeki banyak buat kita berdua. Pokoknya Ma, sekali kalau kata saya jangan, Ma. Jaga ade. Ma mau bagaimanapun Ma harus berangkat. Ma. Renata mohon sama Ma. Renata mohon sama Ma jangan pergi mau bagaimanapun lagi. Bang, Bang, cegah Ma, Bang. Jangan pergi, Bang. Jangan, jangan. Ya, Bang. Diam-diam aja, diam aja. Gak bisa, Bang. Saya harus pergi, Bang. Bang, Bang, sekarang, Ma, Ma, Ma jangan tinggalin Renata, Ma. Ma, Ma, Abang, Ma. Kenapa tinggalin Renata, Ma, udah lah. Bang? Ma ninggalin kita bertiga, Bang. Abang juga ngerti perasaan Neng. Tenang aja. Saat ini emang Neng Rata lagi butuh kasih sayang. Ah, kembali. Apa yang baru minum itu? Bapak, Bang, aku minum yang benar, Pak. Oh, nah ini begini. Pak, Ya, nih saya di sini jangan ke sono lagi. ini begini. Daripada lu nangis, mana Renata? Nih Renata, Pak. Oh iya. Pak, ini kan begini, Pak. Kalau kita tahan-tahan Renata makin lama, enggak makin sehat. Saya khawatir ntar malam Renata meriang mikirin emaknya. Daripada lu nangis, Palingan lu susul. Saya susul. Belum jauh. Saya khawatir juga kalau emak jalan sendirian. Ya udah. Saya khawatir emak ada yang mengganggu di Ya, jalan. Iya Pak. Ya. Doain saya Pak. Ayo jalan. Ini di sini tangan saya. Oh ini ya. Susul bodoh, susul. Nih Renata mau izin pamit. Oh. Tadi ada duit dari Bang Subur bagi Pak. Ya Jajan, Bang. ilah. Mama bapak mau yangnya juga. Ya namanya di Udah jalan. antar aja. Di jalan tahu sendiri kalau ketemu teman. Ade lu mau ikut. Mau. Ya udah. Justru kalau kagak ada dia khawatir. Ya udah. Bapak jaga diri ya bang. Wah, udah tenang aja. Di sini ada Bang Ketet, ada Bang Ketet. Ada Bang Akbar, ada Bang Riko. Ada engkong saya, Bang apa dong? engkong Yasi. Bang Yasin. Ada. Teman bapak dulu lah, gua belajar pukul dulu. Sama Kong Yasin. Iya. Jadi Bang ke sono bukannya ke sono. Dulu belajar gua. Sama Kong Yasin tuh. Bang jurusnya cakep. Oh, jurusnya cakep. Iya. Lah bukannya tukang mancingin ikan. Dulu. Dulu. Sekarang udah gak mancing ikan ya udah. Mumpung belum jauh, lu koyok-koyok malu. Ya udah, saya susul Maya. Ya udah. Saya Salim. Pamit ya bang. Ya. Ya, nak. Nih. Tutup bapak mau ke belakang. Ayo. Eh, Bapak. Tutup bapak mau ke belakang. Tutup. Ayo. Udah ya. Eh, jalan. Kobin, jago. Emang. Ayo.